Ambo nok mari goyak ข่าวดี. ข่าวดี untuk FC bo semuo. Dan nok mari jawak hok ore panggil FC babo duduk ข้องใจ. Ore panggil ข่าวดี เกี่ยวข้อง denga wak moluk. Wak moluk, puok kito tahu belako doh deh. Satu ore panggil syekh lah. Dio goyak moluk tu wak buleh doh. Lek fan club, lek FC Mak Keri tu deh. Panggil Mak Keri lah mudoh-mudoh. Keno-keno FC Mak Keri tu dio งง. งง. ไม่รู้จะทำไงแล้ว งง. งง. Sebab bos dio suruh wak moluk. Jange silap pehe hok kito royak kato demo nok wak tu wak lah. Ha, napok tu dok? Ha, yo kato kito ni kato buleh wak doh, lagu ni panggil tok cedik, nok kato bodoh pun gitulah. Napok tu dok? Nok royak kato, kito kato demo nok wak, wak, kito tak dok lare. Dale arti kato demo nok wak, tapi pendapat buleh wak dok? Bendo hakikat tok buleh wak. Wak kan bendo bid'ah. Ha? Kito royak tu, demo nok make, demo nok minung arak, minung. Ha, tu halal tu arak tu. Lagu ni tok cedik tu. Napok tu dok? Ha, ni tok cedik. Yo keno cedik jugo dale masalah nok kiro caro ni. Yo keno cedik jugo. Maah tu deh. Ha, takut kito kecek takut setuh hati. Tapi yo keno tolok bendo hok silap pehe tu. Ha, lamo duk royak kato kito kato buleh wak moluk pulok tu. Allah, payoh. Yo keno pehe jugo.